Hello and welcome. Zina langa ndine Sam Mavita. Panopa nkhani imene ili mkamwa ku Malawi ndi yokhuza ndi JB. Koma funso ndikumati kodi JB ameneyo ndi ndani? Wabadwa liti? Ndi chifukwa chani from nowhere wangoyamba nkumanyozana ndi anthu nkupezeka kuti akulimbana ndi anthu ochuluka? Well, video hii ndifuna ndikupasireni nyimbo 5 komanso mbiri pang'ono yokhuzana ndi JB. JB ndi mmozi mwa anthu oyimba amene anali wagulu la Dear Devils. Ndi mmozi mwa anthu oyambirira amene adatchukitsa hip hop ndi nyimbo zawo za hip hop mu nthawi imeneyo ku Dear Devils. Iyeyo anali ophunzira pa Polytechnic ndipo ndi ophunzira bwino kwambiri pano pamagwira ntchito ku America. Mkulu ameneyo posachedwapa wapanga rekodi yolimbana ndi anthu awiri mwakamodzi komanso kuphatikiza apopo kuyalusa chigulu cha anthu amene amakhala ku America makamaka ku South Bend. Mkulu ameneyo anakhala akuyankhula kuti anthu ambiri amene amakhala ku Americako amalira moyo ngati wa ku Malawi. Koma bwanji ndikupasireni top 5 ya nyimbo zake. Pa number 5 tiyeni tionere nyimbo imene amati Timwele. Shala pala paka mama wako menya bawa Uchilendi adina jole bima one wire Blantaya, inde, more fire We like to party, iwe utawa Kuwabola spiriti, baka uwawa Maso kutipiu baka mimba uwawa Kutoba kusanzazi, dola kumwaza Pamalo kudanza, nyama kulasa It's a party, from 1 to Saturday Feeling irate, from Monday to Sunday Shake your body, if you love Charlie body Shake your body, if you love to party Girlfriend she naughty, she don't like Bacardi I'm a konda bagay, I'm a suda bande Zikamu kagari, it's a party Mr. Jale Jale, izo zake zake Sikativuta, tingo tiko pi Timwele, chiko ni changa Baiwe Timwele, nuso langali. Well, iyo inali nyimbo ya JB. Okay, bwanji tione pa number 4 imene akuti Ghetto. Let's go. Hey, yeah. This rapper wanna shine. That rapper wanna shine. Line to line, I'm just tryna get mine. Got no time, got no rhymes to waste. Your last song was whack, tryna compare to mine. You say you're from the hood, but I come and see you in the streets. You say you're good, but I come, I ain't feeling your beats. You out, call me, you're not hot. Stupid rookie, separated from the rest of y'all can't do me. Solo bro be my label. I play my cards right, what? Gripping it tight from the ghetto. My vocabulary is legendary, inspiring. African kid, really clear, I'm not applying. There's no denying. You do, then you be lying. Do your damn self, my rap is off shelf. A pure ghetto blood from birth to death. I'm a pure ghetto blood from birth to death. Come on, ghetto. Starts in the ghetto. Issue goes down to all hands in the ghetto. Looking out to the ghetto. Almost left my back, got my friends in the ghetto. I was born in the ghetto, raised in the ghetto, and I'll die on my ghetto. Yes. JB wakhala akunyozana kwambiri ndi wakhala akumunyoza kwambiri Lulu komanso wakhala oyimba ikhayo amene anayima pachulu kwambiri ndi kuyankhula kuti Tygrin akhonza kukhala kuti amapanga nawo za mathanyula anyway komano funso ndikumati JB ndi chifukwa chani akuyima pachulu chotere? Aliyense timadziwa kuti amazimva kuti akakhala mu ghetto kumalamulira amafuna ghetto azilamulira yekha like kuti ineyo ngati ndili oyimba ndiye kubwere wina mu town mwanga munomo oyimba kuchokera kutali anthu azimpasa ulemu. It will be painful. So JB wakhala kudusa munyengo imene sanayembekezere kukhasulidwa chifukwa cha show imene amaneka kuti iye ayimbe nawo mapeto ake mkapasidwa Lulu kuti ayimbe JB ndi kuchosedwa pa line. What? Okay, tione pa number 3. Pa number 3 ndikupasireni nyimbo imene anatchuka nayo kwambiri JB muzaka zimenezo. Hip hop idakali khanda. Hip hop ku Malawi isanayambe kukondedwa kwenikweni ngati mmene zafikira lero kuti kuli oyimba a gospel koma a hip hop. Ndikupasireni nyimbo imene amati ogulugusha. Tionere nyimbo imene.
ndili ndi mkazi wopanda mwambo wa mwano koma wachitako ndine mangojenda tangovala mwado akuti pitikoti inatha fasho ndili ndi mkazi wovuta kumvetsa akafuna chinthu amavuta kuletsa kulila kunyanyala chibwezi kutetsa kukana kupika kuchamba ndili kusetsa ndili ndi mkazi wansanje amwamamowa amasuta mbanje kundifusa nkhani amakhala mchikwanje ndiwuze chilungamo panga ndingakukhape ndili ndi mkazi wovunda nkamwa paliponse ali kutukwana kunena miseche kukumbana wantundu wanju ni msungwana ndili ndi mkazi wanga wogulukusha ndili ndi mkazi wanga wozunguza wangulugulu wangulukusha shukuzungusha wangulukusha ndili ndi mkazi wanga wogulukusha ndili ndi mkazi wanga wozunguza wangulugulu wangulukusha shukuzungusha ndili ndi mkazi wandeuwe. Hi guys, nyimbo imene inali ya JB imene akuti mkazi ogulugusha. Yes, mkazi uyu ndo ogulugusha kwambiri. Nyimbo imene ngati simunayimverebe, ngati simunaidziwe, ngati simunayimverepo kuchokera kale lanu lonse apo ndikuimvera koyamba. Well, ndikhulupirira kuti nyimbo yapa number 1 muenjoya. Tiyeni nyimbo yapa number 2 pali nyimbo imene akuti ndimakonda akazi. Nyimboyo adayijambula komanso imamveka motere. Akazi ndimakonda akazi palipese wina ndifune akazi oyera akazi akuda akazi amwenye akazi akaladi akazi ndimakonda akazi tundu uli wose ndabola akazi atali akazi afupi akazi onenepa akazi akazi ni nyatwa ama ndikwacha ose ni anga ama ndisangalasa ina uchenjera ina ofasa onse okongola balibe onyasa nimakonda onse balibe kusanga totanga akokanga uyoso wanga ine sine player nimangojelela kazi ni kazi die sine madelela bring it on, I wanna work that body bring it on, you got a sexy body ine ni machine iwe ni queen baby owala kuposa bling bling nimakonda kazi zinge kila kunena opanda manyazi takumusi takugero olota mayadi tovala za mustolo olozamba yani akazi ndimakonda akazi. Wow, guys, ndilokonda kwambiri kuti mwaonera video iyi mpaka na kumapeto. Ndilosangala kwambiri kuti mwafika panopa mukuonerabe video iyi. Ngati mwayikonda, please tipaseni like. Ngati simunachita subscribe, chonde kumbukirani kupanga subscribe. Pa number 1 Sada. Thank you guys for watching. This is Sam Mavita TV. Ngati mwakonda programu hii, please tipaseni like. Kumbukira ni kuchita subscribe. Ngati mukufuna kuonera video yokhuzana ndi mwana umene Lulu anayankhula kwa Namadingo, video yake ndi iyi. Ngati mufuna kuonera video ya chipongo chimene Namadingo anayankhula kwa Lulu, video yake ndi iyi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Mukhoza kuchita subscribe pokweza ntchito button ili. Thank you so much. Bye.